Саха Арена тохсус күрэхтэһиитин эмиэ биир тэрийээччитэ Дыгын Дьээгилип дьэрэ бу күрэхтэһии сыалын хоругун бартын итистэ да көрүүгүтэ хайдах аастай? Ата бу күрэхтэһиибит сыалын хоругун бартын итистэ. Ата бу спонсордарбытын барыларын спортсменнарбытын барыларын үөрдүннүбүт, барыларын зрителлэрбитин эмиэ олох үөрбүттэр көппүттэр. Все довольны диэххэ, нууччалыы Оннук курдук. Биһи эмиэ ыйы ыйдаан утуйар уубутун умнан диэн курдук бу тэрээһини оҥордубут диэххэ. Биһи хаамай барҕа махталбытын бу спонсордарга диэххэ да онно командалары бу поддержкалаабыт спорду тэрилтэлэргэ барҕа махталбытын тиэрдиэхпин баҕарабын. Спонсору булуу төһө уустуктаах билиҥҥи бириэмэ хоро дьону атыманнык көҕүлүөххэ наада булу, көдьүһүөххэ наада булу, хоро дьоно баар бэйэлэрэ биһи эмиэ кыттыһа этибит эппит дьонно бааллар да спонсордар. Биһи эмиэ кыттыһа этибит дьиэбит дьоннор бааллар олох киһини үөрдэр, потому что туох диэн спорду өйүүр дьоннор буолла Гедеон, Гедеон строй компания, Капитал компания буоллун, Фундамент компания буоллун да аайараннар бу холобура биһиэхэ туох баар спортсменнарбытын барытын үчүгэйдик күүскэ олох таҥастарын туох баар наскаларыгар тиийэ таҥыннараннар да көмөлөстүлэр бу туох инсайт диэн баннердарбытын бу туох баар баннербытын рекламабытын барытын оҥорон биэрдилэр кинилэргэ эмиэ үчүгэй махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт Учур компания хас сыл аайы биһиэхэ хас тэрээһиҥҥэ элбэх тэрээһиҥҥэ биһиэхэ көмөлөһөр онно бу союз спортсменов эмиэ бу тохпут организация Петр Петрович Черкашин Леонид Николаевич Спиридонов ну курдук эттэххэ олус элбэх спорду өйөөн спордунан дьарыктанан спорду көрүн диэн этиэхпин баҕарабын.